Eni tye calo kwena kit ma dong wun wutye ka yenya wumito neka-ni atye ka poyo wi geto me bar dege layibi weng acako wot geto to geto to geto president wu obicako wot botwu onongo abedo akute mot pe aloko wa gin mo. Pe tye nino mo ma aoro agur me anyira ki awobe wun wubineka ma pud pe wuneka an bene pe abiye to kena wek awacciwu walai walai ni abingolo nyingi ki i party structure wa imoko tam wabiryemo ki i bar dege wun dong wero buke i te cangati wun wuromo ryema ki lebwu eno-ni pe wulan ocweyo coro bota tur an acweyo coro ceven atweyo wa ki malo. Wun pe wutwera, level bene pe wutwero, MP bed kwede ki gangi, kancil me abic bed ki gangi, ladit wi bulu bed kwede ki gangi, ekwekowu akweka. Ka onongo kiwaco ni cung me yero dano bedo pe nyo primary bedo pe nongo kiweko MPs bedo i kom, kancil five bedo i kom, meya bedo i kom, LC1 bedo i kom pe kilokogi ma nyutti ma kiwaco ni kilokogi nongo kiketo primary wek kikwany latel acel pe ni MP ngat acel keken tye ka bino. Bur kwo tye matek wungeyo ni an kerona tye matek ka wa arac kwiwu bene araco wek wutye ka keto cwinywu i koma wutye ka tic ki LC1 an pe abito kiryo ato kicel keken wuwek yella pe wuyenya an bene pe abiyenyowu ka wumito ni awotwu kita-ni wun pe wuneka kicel ka wumaka laruc en wubiniang an abedo anga obedo caa ni an bene abiwoto i kuruta ki bodigadta. Kilwongo ni big 40 mama city president ghetto wun dong wutim gin ma wun wumito wa i caa ni an atye ready wa diki atye ready yubwu mo keken pe obicobbe. Ber apwoyo lwak rwom mapatpat dog tic mapatpat kit ma wutye kwede apwoyowu amarowu abino ka gamo lok i bar dek laibi lok ma tye ka wire i bar dek laibi pi MPs ma gitye ka bino ka tela. Ka inen ngat moni ka tye ka tic ki MP moni obed gin ma nongo in ineno marac ngat man moko ngat ma myero en eti kwede ngat man moko ngo ma myero en etim ngo ma weko wun ma wutye ka tic under mapenduzi ni wumito neka ngo ma weko wun wutye ka tic ki mapenduzi wumito neko an an ape ki tele ki ngat mo pe atye ka yelo ngat mo wutye ka framing lok i rwom mapatpat i koma. Pud pe ahero lweta bene pe aworo lweta pe aworo wa kita pe aworo wa kita an mo keken ento tye ka yela te nino abedo alingo mot atye ka ngiyo wot ka bito kwir pa otim bocmic dok ka obineka obineka i ada abito ki otim bocmic ka poto tye wa ipoto ki otim bocmic ka kato kwir tye wa ikato ki otim bocmic atye ka ciko doga wun lwakka fans ma mega kabedo mapatpat ni to pe obineka gin mo keken ma obitimme i koma jo ma tye ka tic under jara mapenduzi gudwogo gubedo lumonena giyenya wa ganga i rwom mapatpat gitye ka framing lok i koma ni acwalo agur. me nekogi me balo kwirgi pe angeyo wer ma gunonga ka yub gubedo i Glodis LC1 ki won kom pa pati me Paris kikubo dwongi i redio i cim ma Penduzi obedo alok kwedgi gin mo keken ma wun wutye ka timo ka wan ope kunu ngecce bene nongo wa wan bene watye ki lukwal mungwa en jo ma wun dong wugenogi pul gin mo keken ma bitima. Abikoko koko tone i kom wun dano angwen bene dong aripoting i polic gin mo pe otima wuwek yelo an wuwek yela dok aciko ni abitiyo ki otim bocmic an abitiyo ki otim bocmic labongo lworo kakana acholi wubed wunge ni mako alibo tye lweny i kom dano aligo bene tye. An abito i lok ada. En ma wun wuwaco ni tim eni tim ma jo ma lebgi raco-ni, wacce wa kong anga ma wan wayero? Pwuc ma bedo kute-o, pwucce nongo lwete ka oronyo aronya rac. Kiti pe ikonyo dano, pe ikonyo mon to, pe igamo cim pa ngat mo keken, in dano ma kite rac, dano ma imako wa lutino pa dano i buc, dano ma imaro dano ni imito ni okonyi ento ka konya ngat eni pe pe maro ngo mo keken pe tii kedwa calo cene calo kom dong an adek ayela wuweka ki family na mot gin mo myero pe otima bene pe otim lutinna.